Nyob zoo yom, rov qab los ntsib kuv ntawm New Hmoob Laus dua ib zaug ntxiv. Hnub no yuav tham txog ib tug tij laug Tub Vaj Lis los yog thiab ib tug muam Paj Kub nkawd. Kuv kuj thov txim ntau ntau rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws uas muab nkawd cov duab thiab cov video no coj los tham, vim tias kuv tus kheej kiag kuv kuj pom tau tias kuj yog ib qho uas tsis zoo nkauj thiab tsis tsim nyog muab coj los tham. Tiam sis kuv los tham ntawm no, kuv qhov paub mais kuv los tham no twb yog kuv xav los tham kom peb cov Hmoob paub thiab tshwj xeeb tshaj plaws yuav thov los hais rau tus muam thiab tus tij laug ntawm no kom nkawd muaj txoj kev to taub thiab txhob muab yus tej duab tej video coj los ua li no. Pas tas nws tus muab kuv cem uas laib xov ntej kuv thiaj los hais nws, thiab tus hluas nraug laib xov, pas tas nws laib xov liab qab nws ces yog tus nraug liab qab nws saib ces nws liab qab tus nraug saib no ne. Saib ib thib ntxiv, ib pom, ib pliag kuv mam li xa ntau ntau rau koj saib tau. Paj Kub na. Tas li ntawd peb txawm los coj peb tus yam ntxwv uas yog peb niaj hnub peb ua tam sim no yog luag haj yam saib cas qhov quav khoob lauj loj li. Thiab tsis tas li ntawd yuav muaj duab mas ua zoo sib hais. Yeej ua zoo sib hais los tsis haum, ua zoo sib hais os, pas tas kuv twb ua zoo hais nws, tiam sis nws tsis yuav ne, kuv twb hais rau tus nraug tias kom nws nraug hais nws thiab kom nws tsis txhob muab plhus, tsam ces kuv muab nws ua li nws ua rau kuv thiab, tiam sis nws tus nraug hais nws tsis yuav ne, ces nws tseem muab tus nraug li duab coj laib xov tso Fev ne, ces thiab no tus nraug yog tus chim siab tus cov duab no kuv yeej laib ntau thiab, tiam sis nws tus nraug xaiv coj tuaj ntxiv kuv na. Saib kom tseeb tseeb os. Muaj ib co nyob puag hauv qab lawm tiam sis kuv laj laj mus nrhiav, cov no cov lawv xa tuaj siab. Tso ze ces kuv, nws cov duab haib dhau, ces kuv tso ze ces koj tuav no mas nws tsis laib. Yog tej qhov khauj nws zoo ib yam niaj hnub kuv tab tom tham no coj los tso na no yom. Li ntawd tshwj xeeb tshaj plaws peb cov Hmoob muab qhov no coj los ua kev kawm. Los saib, los saib ib pliag no kuv yuav pw tab sis kuv tsis lwm kuv yuav muab tso hauv no, leej twg tsis tau pom ces thiaj tau saib. Tej txiv, tej tij, tab sis lawv ntshai yus, lawv tsis xav nrog yus lawm. Ces luag paub tias nrog yus thiab yus tus coj li cas ces Zaub, koj puas xav saib na? Xav saib ces sau ntawv tuaj kuv mam xa koj saib thiab los mas. Kawm thiab, tus muam thiab tus tij laug neb los ho ua zoo xav thiab, ib tug kev hais no has tau coj los tso rau hauv neeg ntiaj teb sawv daws pom no yog tau muaj ib tug los tshuav ib tug rau no, no ces yam nej rov qab los tshuav nyob tus kheej rau peb kom peb paub xwb na. Ces kuv niag Hmoob Laus los ntsib nej li no xwb, muaj li cas peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tus muam tus tij laug yuav tsis thuam thiab tsis chim rau kuv qhov kuv muab neb qhov video coj los tso los yog los tham li no. Kuj tsis muaj paub mais tias coj los tso los tham no ces tsis nyiaj tib si. Xav coj los tso los tham no kom peb cov Hmoob lawv paub thiab kom txhob muab nej qhov no coj los ua kev kawm. Koj tias koj tsis liam li na, koj los saib koj, koj tias koj tsis liam li na, thiab koj mas koj hais mas koj hais koj qhov zoo na, koj yeej tsis hais koj qhov phem li os. Ua cas na, tsis ua cas yog thaum twb yog nyiag pog no dhia tawm meem kuv thiaj muab nws los tshaj rau no xwb, pas tas nws yog tus cem kuv ne, kuv thiaj muab nws los cem. Thiab koj paub na, hais tias cov laus tsis tau hais kom peb ua li neb os, nco ntsoov na. Hais tsis muaj dev nws koj. Qhov no qhov kuv hais rau koj tus niam laus na, kuv tsis tau muaj teeb meem nrog koj niam laus thiab koj los ib yam thiab, kuv tsis tau nrog nej muaj teeb meem, nej yog nej niam vias na. Pom tsis tseeb, pom tsis tseeb ces pom tseeb ces sau hauv message tuaj, xa hauv message thiab pom tseeb. Sau ntawv tuaj kuv mam xa rau nej na. Ntau daim heev. Ho qhov khiv video koj muab tso ntawd na Paj Kub, nws yog kuv tus txiv, kuv xav koj yuav paub zoo lawm vim koj tus niam laus twb kheev tham kuv tus txiv ib zaug ne. Kuv twb pom nws duab tab sis tom xuam pw xam. Nws hais tias kuv mas liam mus ub npaum no thiab kuv yog poj laib, poj laib tsib zaug ob tsis tau hais kuv lub npe los, tsis tau hais kuv, tsis tau hais dab tsi ne, tsis tau hais kuv lub npe los lawv yeej paub lawm tiam sis zoo li nws tseem poj laib tshaj kuv lawm. Kuv ua poj laib los kuv tsis tau mus thov leej twg noj leej twg haus, kuv nyob kuv tsev xwb, kuv tsis tau zoo li koj tuaj ua rawv nyiam ntiav hauv vias. Tus no puas yog Paj Kub ne? Tus ko tsis yog Paj Kub, tus ko Lij Pim. Los los saib ua ke. Tus saum no na, yog tus Vaj Lis na. Tus puag ta koj muab tso fev liab liab qab ntawd, tus puag ta koj muab tso fev liab liab qab na, tus puag ta koj muab tso fev liab liab qab hlob hlob qau ntawd, tus ntawd ces yog koj tus hluas nraug na. Ces tus no ces yog koj na, ces koj liab qab nws saib na, ces nws thiaj liab qab koj saib. Koj muab nws thaij video los nws muab koj thaij video thiab. Kuv tsis paub xyov yog ua cas thaum ntawd koj tus hluas nraug thiaj xa koj li duab kuv saib thiab koj rov qab xa, ntshe npam, koj tus hluas nraug rov qab xa koj li duab kuv saib, tsis tas ntawd los koj rov qab xa koj tus hluas nraug li video kuv saib ne. Thiab tam sim no koj tus hluas nraug rov qab xa tuaj ntxiv kuv ne.